Tak, hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Jaroslav Brichta a vítám vás u dnešního povídání o trzích, které původně jsme měli mít v trojčlenné sestavě, ale nakonec bohužel Lukášovi do toho něco vlezlo, takže jsme tady sešli jenom s Tomem. Takže čau, Tome, zdravím. Ahoj, dobrý večer všetkým. No a my jsme se už nějakou dobu neslyšeli, že jo? Kdy jsme dělali naposled povídání o trzích? Jak to bude dlouho? Měsíc? Podle mě měsíc to bude, 4 alebo 5 týdnů. Jako je to už dlouho, no. Za tu dobu se to docela dost změnilo. I když asi ne tak úplně se těch valuací týče, když tam bylo nějaký den, kdy se ty indexy propadly na 6% nebo 5%, se nepletu. Ale druhá vlna se nám nějak začíná pomaličku rozjíždět. Já to ukazuju vždycky na těch svých prvních komentářích, ale jenom tak jako na úvod asi a od toho se odpíchneme. Když se podíváme na ta čísla, tak teď se mi to z nějakého důvodu nechce načíst. Máme 200 tisíc nových případů denně a z toho 50 tisíc v Americe každý den. Proč mi to nejede? Nevadí. 50 tisíc v Americe, ta čísla začaly docela výrazně narůstat. Jestli se nepletu, ten průměr dlouhodobě byl kolem 25 tisíc v Americe, teď jsme na dvojnásobku. A ty jsi mi tady hodil tenhle ten obrázek, který to docela pěkně ukazuje. New York stabilní, no a začínají se nám ty počty nových případů zvyšovat v Kalifornii, v Texasu, na Floridě, v Arizoně hlavně. S tím, že nerostou pouze počty, což by se teoreticky dalo vysvětlit tím, že Amerika mnohem víc cestuje, ale hlavně rostou také ty, jak se musíme, positivity rate, se tomu říká, nevím, míra pozitivity, která v Americe v průměru mám pocit, že nějakých 5-6% byla snad, myslím, na 2 nebo na 3 a v některých státech, jako třeba Arizona, jsem se díval, tak je na 20%. Takže zjevně to není jenom o vyšším počtu testování, ale i o tom, že v těch vzorcích, které se testují, je stále více nakažených, což je zjevně jako jasný důkaz toho, že se ta nákaza v Americe začíná znovu rozjíždět. Do toho máme Brazílii, do toho máme Indii, které rovněž to začíná docela dostáhnout, Rusko pořád problém, ale hlavně ta Amerika zjevně začíná trošku ty finanční trhy strašit a je otázka, no, jakým způsobem se to projeví do toho ocenění. Máš tomu nějaký koment? Tak to je otázka za milión, alebo možno aj za miliardu. Ja by som ešte doplnil jednu takú informáciu, čo som čítal, ako úplne presne si nepamätám tie čísla, ale teraz si vymyslím, že nejaký priemerný vek tých ľudí, čo zomreli na COVID v celom svete, dajme tomu nejakých 60 plus, ak sa nemýlim, nejakých 65. A tá Amerika bola ešte celkom zvláštna v tom, neviem, či si videl niekde tie čísla, ale tam ti normálne ako ten priemerný vek toho človeka, čo tam zomrie na COVID, bol asi o 15 rokov nižší ako vo zvyšku sveta alebo v Európe. To si videl niečo k tomu? Ako tam to bude asi tým, že tá populácia je asi trošku obeznejšia, nie úplne najzdravšia stráva a podobne, ale aj tak mi to prišlo ako enormne veľký rozdiel oproti zvýšku sveta. To bola první vec, co mňa napadla a druhá je, že asi ako zbytek sveta netestuje tak, no těžko říct, no, ale když si vezmeš třeba ty země, ako je třeba Brazília a tak dále, nebo Rusko, tak tam to testování asi nebude úplně tak jako široké a řekl bych, že tam budou spíš preferovat ty starší lidi v těch testech, ale nevím, no tohle může být, že Amerika testuje docela dost teď, ale určitě bych řekl, že to bude souviset i s tou mírou obezity, jo, protože o tom jsme se bavili dřív, prostě přece jenom ta je v Americe docela vysoká a ono to hodně doléhá, hlavně na lidi, kteří jsou třeba obézní nebo mají cukrovku, takže možná to taky nějakým způsobem souvisí. Určitě. To jsem ale trošku odbočil, já ti do toho zase na chvíličku skočím, jak můžem, do toho X-Station. Já jsem se akurát dnes na to pozeral trošičku z takého vyššího časového rámcu. Celkom sranda, že si zober, že my jsme mali naposledy to povídání, ako jsme se bavili možno nějaký měsíc dozadu a za ten měsíc naozaj, jako se ten rast už celkom dost pomalil. Ako to, keď odmeráme nějaký ten, počkej, toto máme tohto měsíčnou svěčku, to se bavíme vlastně plus minus toto. Nějaké možno 2-3% tam boli s tím, že jako samozřejmě lietalo to trošku
trošku hore dole, ale už si možno myslím, že tie finančné trhy si našli nejakú takú hodnotu a takú optimálnu, alebo ako by som to nazval, a nemyslím si, že teraz, ako pokiaľ sa naozaj, že buď nevyvinie nejaká vakcína, alebo pokiaľ nepríde ešte nejaký oveľa väčší problém znova v tej Amerike, tak ako nemyslím si, že teraz by tie trhy mali nejaký jednoznačný smer. Lebo ono je to vidno na tých sviečkach, že jednoducho dve, tri veľké sviečky nadol, potom veľká hore a sa to spomaluje ten rast. Takže toto je možno nejaká taká optimálna úroveň, čo ste trhy vyložili, že takto je to OK a teraz budeme vyčkávať. Aspoň mne to tak príde, keď sa pozerám na tie pohyby na tých trhoch za tie posledné dni alebo posledné týždne. Ja si to v podstate myslím taky. Ono, tady byl ten... Nemáme tu Lukáša dneska, nemá nám kdo oponovať. Hele, tady byl ten propad, o kterém jsem mluvil, to bylo vlastně, když se začala ta první vlna, ta druhá vlna zase nějakým způsobem skloňovat. Tady se to S&P propadlo z nějakých 3200 na 2900 a to bylo snad v rámci nějakých dvou dnů, jestli se nepletu, nebo tří, nevím. A od té doby se to stabilizovalo, takže tam zjevně byly obavy z toho, že OK, přichází druhá vlna, co budeme dělat, ale teď se zdá, že Amerika se rozhodla tu druhou, i když by ta druhá vlna nějakým způsobem zesilovala, tak se zatím zdá odhodlaná i víceméně tak nějak jako nechat projít tou populací. Do toho čteš komentáře i třeba z těch evropských představitelů, že prostě si další lockdown nemůžou dovolit, jo. Takže víceméně se zavádí věci, jako jsou ty masky povinné a tak dále, což je všechno fajn, ale na tu ekonomiku to nějaký zásadně jako dopad mít nebude, podobný jako v tom dubnu. Takže zjevně tady proti sobě jsou prostě dva vlivy. Jedno je ta druhá vlna, druhý je to, že zatím ty politici asi to nechtějí úplně zavírat. A zatím to vypadá, že by to postupné otevírání mělo pokračovat, jo. Což samozřejmě by mělo těm trhům umožnit nějakým způsobem držet se na těch zvýšených úrovních, tak jak ty jsou. Obzvlášť v situaci, kdy samozřejmě máme všechny ty podpory států a centrálních bank a tak dále. Otázkou je, co ty státy budou dělat v momentě, kdy se jim zase začnou plnit ty jednotky intenzivní péče. Jo, třeba v Texasu, v Houstonu přichází zprávy, že tam už mají plno. Takže tam v podstatě začínají otevírat nějaké dodatečné nemocnice nebo nějaké místa, kde ty pacienty nějakým způsobem si o ně starají, ale pokud by samozřejmě ten nárůst pokračoval tímto tempem, tak se můžeme teoreticky dostat do situace, kdy ten nával na ty nemocnice zase bude velký. A pak to už pro ty politiky není úplně jednoduché říct prostě, hele, nebudeme nic dělat, pojedeme dál s tou otevřenou ekonomikou. A to bych se já možná trošku bál. Otázkou je, jestli se toho dočkáme, já nevím prostě, jo, ale tohle pro mě je zatím největší riziko. Ťažko povedať, no ono ako dosť aj kritiky sa valí na Trumpa, že jednoducho bagatelizuje celú tú situáciu a nejako to celé zľahčuje. My sme tu raz pozerali, že nejakú takú obľúbenosť alebo šancu na výhru vo voľbách Trumpa s Bidenom, nevieš ako sú na tom? Lebo teraz už by som sa fakt nečudoval aj teda kvôli tým protestom, aj kvôli to, čo sa deje s nejakým tým Twitterom a Facebookom na margo toho Trumpa, že ak by mu tá popularita klesala. Já myslím, že Biden docela solidně začíná získávat. Začíná získávat, no, čo by teoreticky mala být pro ty trhy a pro ty akcie další a relativně negativní zpráva, lebo jako demokrat, ano? No, pokračuj, promiň. No, chcel som len, že ako tí demokrati, že oni zvyknú ako mať skôr takú tendenciu, nechcem povedať, že protifiremne nejaké také zavádzať opatrenia, ale určite sú také menej profiremne orientovaní ako republikáni, hej, všeobecne. Ale inak ja som ti videl, asi už to bolo veľmi dávno, také zaujímavé porovnanie, že akým spôsobom sa darí akciovým trhom počas vlády ako republikánov a demokratov. A tam bol inak strašne viditeľný rozdiel, že akciové trhy, že brutálne rastú počas prvého roku, keď nastúpi republikánsky prezident úradu a potom tie ostatné roky tiež tie trhy rástli, ale v priemere oveľa menej. Kdežto rast tých trhov, keď vyhrá nejaký demokrat, tak ako keby ten prvý rok je taký pozvolný a potom sa to rozbieha, že úplne ako keby opačná je tam tá trajektória. To si niekedy si sa pozeral na toto? Hele, nedíval som sa, ja bych tomu nepřikládal moc veľký význam, ja tady tie veci úplne nejak... Ale počúvaj, ja som si k tomu
Ja som si k tomu vytvoril ešte taký konštrukt, som zvedavý, čo mi na to povieš, že ja si to pamätám aj pri Trumpovi, že jeho keď zvolili, tak každý mal ako strašne veľké očakávanie, on tam machroval, že tam naleje bilióny do infraštruktúry, že bude obnovovať nejakú cestnú sieť a podobne. A môže byť, že toto tí republikani, že majú ako keby spoločné, že ako najskôr plné ústa sľubov, ale potom jednoducho, keď príde tá realita, tak už je to potom trošku iné. Vieš to, možno tí demokrati na jednu stranu ako nemajú až také nejaké veľké sľuby, že jednoducho tie trhy s tým až tak nepočítajú, ale tak pomaličky, pozvolně to potom viac rastie. No ale nezapomeň na ty Trumpovy daňové úlevy, které schválil. To byl docela velký Ano, stimul ano, pro ty akcie. ano. A takže tam to bylo opodstatněné. Jo? A co se týče jich dvou, tak jedna, která nejdřív k těm průzkumům, tak tady vidíš ty presidential approval, jako výrazně disapprove u Trumpa, a začíná si stoupat, tady to docela roste. A tady máš ty preference Biden versus Trump a v podstatě všude má víc Biden. Jo? Takže tady to vypadá docela... Ale to jsme tu mali aj 4 roky dozadu, jo, pamätáš si. Jo. Ale ne, jako, myslím, že tohle Trumpovi ale fakt nepomáhá, jo, tady to, že to tak jako zlehčuje, ale mě by vůbec nepřekvapilo, že to zase vyhrál. Jo. A co se týče toho, co jsi říkal o těch firmách, nebo jakým způsobem pomáhá ti demokrati a tak dále, tak já si myslím, že pokud by Biden vyhrál, tak je docela dost pravděpodobné, že budou zvyšovat ty korporátní daně. A to by potenciálně mohl být jako problém pro ty americké firmy, obzvlášť pokud by jim třeba nějak výrazně nerostly dál tržby. Jo? Protože samozřejmě tohle by se projevilo čistě na tom jejich zisku a samozřejmě to by se projevilo i na tom ocenění akcí. To Trump rally, které přišlo po těch volbách, po tom, co ty daně byly sníženy, tak teďka, pokud by ty daně byly nějak jako výrazně zvýšeny, tak si myslím, že by se to projevit mohlo. A že Biden bude pro ty akcie spíš negativní. Jo? Určitě víc negativní jako Trump. I když jako víš co, zase, jak se to vezme, protože Trump přece jenom on je taká neřízená střela a ty jeho hádky s Čínou taky úplně nepomáhají tomu sentimentu. Jo. I když mám takový pocit v poslední době, že pokud existuje na něčem shoda v Americe mezi demokraty a republikány, tak je to nějaký ten tvrdý postoj vůči Číně. To dřív nebylo před Trumpem. No, oni byli víceméně tak jakože OK s Čínou, ale pak to začal Trump tlačit tohleto téma docela hodně a chytli se to i demokrati. Jo. A asi by nebyl tak drsný jako Trump, asi určitě by nebyl tak drsný, ale myslím si, že by nějak jako výrazně nepovoloval Číně, ale i tak si myslím, že by třeba v tomto ohledu to mohlo trochu pomoct, řekněme, nevím, jestli by úplně třeba snižovali ty cla a tak dále, ale tohle by mohlo být jako spíš jako lehce pozitivní, ale myslím si, že ten negativní efekt těch vyšších případných daní by převládl. To je inak sranda, teraz ako si to spomenul, že pol roka dozadu sme neriešili pomaly nič iné pri tých akciách, iba to, že či bude nejaká obchodná vojna s tou Čínou a tak, a teraz úplne iné problémy, že sú v tom svete, že ako rýchlo sa to dokáže zmeniť. Pamätáš si ešte taký ten kruh no, jasné, tých obchodných vojen? No. Už je... Ja už som si na to nespomenul aspoň 2 mesiace. Už to nedoplňuješ, jo? Ne, už to nemá zmysel teraz. Počkám, kým ta korona zase přijde, tak trošku do úzadia a znova budeme aktualizovat každý týždeň. Jo, tak oni budou ty volby v listopadu, to už je docela jako brzo, že jo? Takže by to mohlo být poměrně zajímavé téma, ale zjevně ta korona je aktuálně prostě zásadní záležitost. Tohle bude zajímavé do těch nadcházejících měsíců. Uvidíme, jak se to projeví. Je to takové, řekl bych, možná největší riziko hnedka po tom koronaviru. Pokud bych si měl nějaké výbavy, tak bych řešil asi hlavně ty volby. I když ono u toho Bidena to je stejně těžké, protože on sice hodně mluví, ale já nevím, prostě, jestli fakt ty daně chce zvyšovat. Prostě, jo? On tak jako všichni se tak tváří, že ano, ale jako, já nevím, on je tak v pozadí, mluví o nějakých úplně nesmyslech obecných, ale že by jako něco konkrétně, nějaký plán, já se zatím teda osobně ještě nic jako nezachytil úplně. Tak to nechává asi také otvorené, aby potom z toho mohl vykorčulovat tak, aby to bylo nejlepší v té dané situaci. Jo, něco jak Hillary. Hele, co říkáš na tady tohle? My jsme tady bavili o tom, jak nám ta Amerika, respektive S&Pčko, tak nějak jako stagnuje, ale Nasdaq teda... To docela válce. Ja som to akurát dneska pozeral, S&Pčko je od tých vrcholov predkoronových nejakých minus 8% a Nasdaq je plus 8%, takže no je to, aj keď pozrieš nejaké píčka, tak ako je to drahé, ale celý ten Nasdaq, aspoň teda väčšina firiem, ale jednoducho myslím si, že veľa ľudí sa teraz spolieha na to, že tie technológie, že to bude také nové, nejaké anticyklické odvetvie, lebo napríklad na tom Microsofte to bolo úplne evidentné, Amazon tiež niečo také spomínal, že jednoducho rastol dopyt aj vďaka tým home officeom, vďaka tomu,
tomu, že ľudia boli doma, že viac míňali cez internet po tých službách, takže podľa mňa si to vyložilo veľa ľudí, aj nejakých veľkých investorov a individuálnych malých investorov, ako sme my, že tým firmám by sa malo dariť aj počas tej korony a konec koncov. My sme sa minule pozerali, že na ten FactSet, na ten report a tam to presne bolo, že to bol tie technológie spolu s nejakými, ja neviem, energetickými vecami a čo tam bol ešte, consumer staples, jo. Že to bolo ako pár sektorov, že ktoré nejakým spôsobom neboli moc zasiahnuté tou koronou, že by sa im nejako prepadali zisky alebo tržby. Takže ako kvázi z tej samotnej prapodstaty tej veci to podľa mňa je opodstatnené, ale aj keď pozrieš nejaké píčka, ako zďaleka by sa toto nemalo diať s každou technologickou firmou, asi tak by som to povedal, hej. Myslím si, že pri tých veľkých techoch, nejaký Microsoft, Apple a podobne, tam je to opodstatnené, lebo proste zarábajú, vyplácajú dividendy, zvyšujú dividendy, chcú spätne odkupovať akcie, čo je všetko pre akcionára dobré, ale ja neviem, nejaké techy typu, napríklad Amazon, to určite sleduješ, tam sme sa dostali včera alebo predvčerom prvýkrát na 3000, to mi príde úplne ako neskutočné. Hej, vzhľadom na to, že sa ten fundament až tak ako keby dvojnásobne nezlepšil, zatiaľ čo to cena za posledné 3 mesiace dvojnásobne vzrástla. Takže tiež aj na tých techoch asi by som bol opatrný pri niektorých. Máš vlastne, tohle je za poslední rok, když začínáš, že ste na hodnoty S&P Nasdaq, tak S&P je 5% nahoře, Nasdaq nejaký 27. Jo, takže no. 20% to si překonává S&P. Je to přesně, jak říkáš, to tažené hlavně těma velkýma jménama, které prostě tam ten růst je. Tam ten růst tržeb je, i růst zisku. Teď zjevně ten trh prostě nabyl přesvědčení, že ta korona bude výrazně pomáhat a hrát do karet tomu sektoru, což podle mého názoru dává smysl, my jsme se o tom bavili i před těmi vlastně dřívejšími povídání o trzích, ale ten rozdíl je fakt jako velký. No. To je v podstatě takový jediný už jako silný, nebo možná poslední silný segment, kde máš opravdu silný růst, přestože ty firmy jsou velké, tak pořád prostě válcuje ten zbytek trhu. Já jsem nedávno slyšel, že když si vezmeš, tyjo, si to správně řeknu, když si vezmeš nějaké ty velké společnosti technologické, obecně velké společnosti, tak 75% těch společností je nad svým 200denním průměrem klouzavým. A když si vezmeš small cap index nějakých 600 společností, tak 25% těch small cap společností nad svým dvousledním klozavým průměrem. Takže nejenom technologické firmy, ale v podstatě všechny jako velké firmy jako drasticky překonávají ty malé hráče na tom trhu, které zjevně prostě to drtí úplně jako brutálně. Tak vieš, ono to môže byť podľa mňa spojené aj s tým trendom toho pasívneho investovania, lebo v podstate drvia väčšina ľudí, keď nakupuje nejaké ETF-ka, tak každý vyberá, ja neviem, nejaké ETF-ko na S&P-čko, možno na nejaký DAX, hej, kto chce mať aj niečo v Európe a možno na Nasdaq, ale akože nejaký, ja neviem, na Russell 2000 alebo ešte na nejaké menšie firmy, akože to si podľa mňa málo kto vyberie. To je dobrá poznámka. Tým pádem by to mělo znamenat, že ty malé firmy, že bys tam byl schopný v podstate najít, pokud by to tak bylo, relativně zajímavé levné společnosti. Jo? No teoreticky asi ano, asi ano. Budu sa na tom sa trošičku více zamýšľať. Uvidíme, čo to ďalej povie. Ešte mi napadlo, môžem ti do toho skočiť zase na chvíľočku? Poď. Ja som už dlho som to nepozeral, ale keď si spomínam, tak tie počkaj, NDX. Tak keď pozrieš aj nejaké tie PIčka na tom Nasdaqu, no tak sme celkom vysoko. Keď dáš nejaký, ja neviem, 10-ročný graf. Jo, toto by malo byť ono. Takže tam, ako keď pozrieš nejaké tie forwardové, toto myslím, že máme tu na tie 2 roky nastavené, tak je to ako v porovnaní s tou históriou vyššie, ale zase naposledy, keď som to pozeral, tak keď si pozrieš ten rok okolo 2000, hej, keď bola tá dotcom bublina, tak ako neboli sme až o toľko vyššie. Ale je potreba aj uvedomiť si, že ty valuace, čím nižší máš úrokové sazby, tím vyšší ty valuace musí být. Jo. Takže samozřejmě, jasné, že jsme na nějakých zvýšených úrovních, ale vzhledem k tomu, jak nízké jsou úrokové sazby, tak ty vyšší úrovně mají do jisté míry opodstatnění, protože kde ten výnos jinde chceš hledat prostě. Jo. Ano, ano, však to je pochopitelné. Takže to len tiež mi príde ako keby trošičku nebezpečné, alebo nechcem porovnávať tú situáciu z roku 2000 s tou aktuálnou, ale príde mi tam taká tá paralela, že aj veľa ako keby nekvalitných firiem, čo ako nič moc zatiaľ nedokázali, sa väzie na tej vlne optimizmu spolu s tými dobrými veľkými firmami, lebo tiež tá dotcom bublina bola
bola o tom, že jednoducho všetky techy rástli, lebo každý si myslel, že všetky techy sú geniálne a úžasné. A dopadlo to tak, že sa z toho vyprofilovalo o 10-15 rokov 5 veľkých firiem, ktoré ťahajú celý ten index. A teraz mám dojem, že sa deje v podstate niečo dosť podobné. Hej, máš tam nejaké, akože nechcem úplne dávať Netflix ako príklad, lebo to je dosť špecifická firma, ale máš tam ako strašne veľa techov, čo nič moc nezarábajú posledné roky alebo od svojho založenia, jednoducho rastú spolu s tým Nasdaqom, alebo rastú spolu s tými piatimi veľkými firmami, ktoré aj reálne zarábajú. No jako tenhle ten trend, co mě totálně fascinuje, tak to jsou ty elektromobily prostě. Jo. Samozřejmě Tesla je totální masakr, ale teď na to se nabalují ty další, teďka ta Nikola, víš, jak slyšel za tom, jak oni mají ty traky? Ano, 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 ano. Ten nákladák na co to je, ano. Na vodík to jezdí, nebo na co tam má jezdit? Na vodík, ne? No, oni myslím, že aj do toho vodíku, ale oni tiež s tými elektrickými autami niečo mali, jo, ako úplne dopodrobná som. Pick-up mají vlastne, že jo? Truck. To neviem presne, ale okay. Ten vodík to je taká technológia, ja si ešte pamätám, neviem, či poznáš Top Geary, ale ešte také úplne staré Top Geary, tam už možno aj 10 rokov dozadu, ako skúšali nejaké vodíkové auta, mne to tiež príde taká technológia, že ako OK, nejaký potenciál to má, ale máš to zatiaľ strašne ako nerentabilné. Hej? A znova to môže byť ako také nejaké zbožné prianie, že možno niekedy niečo z toho bude. No hlavne tá infraštruktúra není. Jo? A vystaviť tú infraštruktúru je mnohem, mnohem, mnohem složitejší a nákladnejší, než vystavit infrastrukturu pro elektromobily. Jo? Takže jako navíc ještě se to jmenuje Nikola. Jo? Prostě, ano, ano. Když nákupíš aj Teslu, aj Nikolu, tak. Jo. A jako u více akcí, takových čistě spekulativních, opravdu teď poslední dobou se dá pozorovat, že se tam dějou šílené věci, což částečně podle mého souvisí právě s tím, jak jako masivně ty trhy podporuje americká centrální banka plus ta vláda. Já jsem četl normálně jeden průzkum, který vyhodnocoval, jakým způsobem domácnosti nebo lidi v Americe nakládají s tím šekem těch 12 dolarů, jo, který dostali od vlády. A nejvíce lidí to má jako savings, to znamená, že to nechají normálně na účtě a nic s tím nedělají. Pak na druhém místě byli, že to byl výběr z bankomatu, to znamená, to jsou ty lidi, kteří peníze pak potřebují na něco. A normálně na třetím místě ve skupině od 35 tisíc, to bylo mám pocit, dolarů za rok do 75 tisíc dolarů za rok příjmu, je securities investments, akcie. Že investují, hej, ty lidi. Teď si ještě vím, jo, že prostě, že jo, na tom trhu se objevilo spousta takových jako toho malého retailu a teďka tyhle, že jo, je tam spousta peněz prostě a teďka tady tyhle ty čistě spekulativní akcie zažívají totální boom, jo, takže... Podle mě to trošičku, ta měnová politika plus ty fiskální balíčky, všechno ostatní, velkou část těch peněz z těch horkých přelil na ten trh a právě takové ty jména, které jsou hodně sexy, vys Tesla, vys třeba ta Nikola, které se říká, mluvilo pořád, já jsem to viděl všude prostě, já jsem tu firmu ještě před, já nevím, měsícem vůbec neznal, já jsem o ní vůbec nevěděl a najednou prostě, jo, všude, na CNBC pořád vystupuje ten jejich CEO a furt to strašně prodává. No ale už tím to teďka začalo padat, no, děje to teďka, ještě nějaký 80, teď se mi to propadlo nějaký 40 a ta firma v podstatě nemá nic, oni mají nějaký business plán, nic zatím nevyrábějí, jo. Tak je to tej dôvere, no, ako škoda, že veľa ľudí ako nekupuje nejaké, by som to nazval možno trošku rozumnejšie firmy, rozumnejšie akcie, lebo toto je také, že dostaneš šek od vlády, nakúpiš niečo takéto rizikové a môže to dopadnúť, môžeš byť rovnako na nule ako predtým, ako si dostal ten šek, takže uvidíme aj toto, ako dopadne. No ale každopádne, ak nás niekto počúva, čo dostal nejaký šek od americkej vlády, tak poprosíme radšej vyhnať cenu akcií nahor, radšej nejakých akcií, čo máme my s Jardom pokúpené. A najlepší Boeing, lebo to Jarda nemá a to by ho štvalo. Ale to poprosím. Hele, co říkáš na tu Teslu, prosím tě? 258 miliard dolarů market cap. Hej, no, pri tom, že zarobili koľko pár miliónov za posledný kvartál. No, ako to je strašné, keď sa pozrieš na ten graf, to je, ja neviem, minulý rok takto pred rokom, koľko stáli? 300, 400? No, je to 200 ešte to bolo, nemám pocit. No, ako ja by som chápal, keby tá firma začala ako zarábať strašne, ale je to o tej dôvere, je to jednoducho o tom, že ten Musk je proste osobnosť. Čítal si inak tú jeho knihu? Ne. Už sme sa bavili o tom. Ja som to niekde našiel ako audioknihu, takže ja som si to tak do práce, keď som chodil, som to počúval vždy po pol hodinke. A akože on na mňa pôsobí ako enormne nesympatický a nikdy som ho nejako nemal rád. Aha. Ale ako musí sa mu nechať to, že proste ide si za tým svojím bez ohľadu na nejaké, ja neviem, medziľudské vzťahy a bez ohľadu na nejakú
ja neviem, ako by som to nazval, zodpovednosť voči proste akcionárom a podobne. Takže neviem, tá osobnosť tam je ako keby strašne, strašne veľký faktor. Podľa mňa takýto dôležitý faktor, tá osobnosť nebola ani pri Apple, keď tam bol Jobs, ani, ja neviem, pomaly ani Warren Buffett, podľa mňa nie je taká osobnosť vo svojej firme, ako je Musk pre tú Teslu. Takže celé to stojí a padá na ňom. Vidíš to, mne zase strašne sympatické, mám hrozne rád. No, inak vedel si, že podľa neho Ironmana spravili? No, neviem, jestli to bolo podľa neho, ale Ironman už je no, že z neho vychádzali. Starý komiks, ne? Lebo ja teda komiks si moc úplne nesledujú, ale... Však aj Musk už je starý, ne? No, ale prosím, 258, to je víc než všechny automobilky na svete, minus Toyota. Áno, áno. No, tak je to, no, zvláštne. Videl si inak Tesla, čo začala predávať, jak sa Musk vysmieva tým šorterom? Tie šortky, no. Okay, Musk. Jo, videl. Pekné. Radšej na to neklikaj, lebo ti potom divné reklamy budú chodiť. Jo, adblocker tady zapnutý. Dobre. No, je to masakr, ako to uvidíme, kam až to vystoupá. Já si vzpomínám, jak prostě, jak to bylo na těch 200 nebo koliká. A čteš si někdy Seeking Alpha? Máš to někde? Díváš se na to? Nemám tam ten platený prístup, ale akože poznám to, občas tam chodím, ale strašne veľa vecí je tam zamknutých. No a tam to proste, jak to bolo na tých 200, ešte loni, tady to bude, strašne to hejtovali tú akcii, že to je totálne proste prúšvih, jasný short, tak a obrovský počet lidí to tam hrozne hejtovalo, tak ako ty shorty úplne si myslím, jsou dead. No takže to, je takhle, to tak, no. Takhle si shortovali Amazon a tak im to úplne nevyšlo, no. Hej, tak sú akcie, ktoré podľa mňa nie je dobré nakupovať, ale ani ich predávať. Akože za mňa to Tesla patrí do tejto skupinky, že ako nemáš sa tam moc od čoho odraziť, že kde je nejaká tá normálna hodnota, dokedy to bude rásť, dokedy to bude padať a podobne. Takže tak. A ešte mi napadlo, keď už sa bavíme o tých techoch, ja to tu mám aj takú poznámku spravenú, že by som to nadhodil. Videl si aj s Facebookom, čo sa deje? No videl som to. Pekne nám to vyklesalo, pak to sa vrátilo na historické maximum. Tak, hej, že ako strašne veľa inzerentov, že kvôli tým, že ako Facebook sa tvári, že on je len ako sprostredkovateľ, že nejakým spôsobom nefiltruje alebo nespravuje tie príspevky, ako napríklad Twitter, ktorý sa dostal ako do roztržky s Trumpom, tak strašná kauza jeden deň, hej, akcia, neviem, tam odpísali koľko, minus 8%, minus 10% a o týždeň neskôr sme na all time high, takže tiež ako celkom bizarný a zaujímavý príbeh. Podľa mňa to nebyl úplne jasný buy. Ja som to nekupoval, pretože to bolo sa ako vysoko a ja som to mal za míň, ale kdyby to kleslo takhle na nejakých, ja neviem, kdyby to bolo na nižších úrovních, tak bych tam kudím to pozici pridal. To je, neviem, ako, tohle mi přijde úplne neškodné, že oni sa tam vrátí proste, to je úplne jasné. Áno. A nejaká poza, že dobře, nebudeme proste zadávať reklamu a tak dále, ale oni samozrejme moc dobře ví na Facebooku, že ti nezadenci tam budou, pretože ho potrebujú, takže. A je to takové téma zajímavé, no, ale rozhodně Facebook bude nadále čelit tomu politickému tlaku, to je reálně negativní fundament, který prostě tam je, ale si myslím, že oni to ustojí. Strašne rýchlo sa tie techy ako nejako pozviechali z tých problémov a vrátili na tú pôvodnú hodnotu, že človek tam ako čakal, že nakúpim teraz niečo, o týždeň nakúpim niečo, ale jednoducho, kým sa človek ako spamätá trošku, tak tie techy sú proste na all time high. Jo. Ja som tiež ešte pozeral, že nejaký Facebook dokúpim, nejaký Apple, ale jednoducho, kým som sa spamätal a ešte som chcel podokupovať nejaké veci, tak už to bolo zase niekde hore, takže celkom masaker. Vieš inak, kto je najväčší inzerent na Facebooku? Unilever? Myslím, že Disney to bol. Dneska som videl taký graf. OK. Kolik tam mají? Nevíš? Neviem, ale môžem to pozrieť, lebo už veľakrát som sa chcel na to pozrieť, ale nejak som sa k tomu nedostal. Ja mám pocit, že Facebook má buď to 4 nebo 7 miliónov inzerentů. Počkaj, ako firiem, hej? Áno. Nebo a tak tam určite rátaž nie, aj také tie malé všelijaké. Áno, určite. No. Ja neviem, třeba firem lidí, to sú třeba prosuniaci ako malí, ja neviem. Hej. Ale to sú ako 4 milióny, takže. Tak je to trend, neviem, či sme sa o tom bavili, alebo či som tu ukazoval ten obrázok, alebo či na nejakom inom webinári som to mal, ale tam bol ten americký trh s reklamou za posledných možno 100 rokov a jasné, že 100 rokov dozadu tam dominovali nejaké noviny, potom billboardy, televízia a podobne, ale tých posledných 20 rokov ako strašne sa to prelieva do toho online priestoru, čo je ako pochopiteľné, hej, efektívne, vieš tú reklamu cieliť
a ten trend, ako neviem si predstaviť, čo by muselo prísť, aby to bolo iné. Teraz som zachytil, že Facebook začal tie reklamy aj napríklad do Messengera ešte dávať, čo predtým podľa mňa nebolo. Teraz sa strašne ako spomína v súvislosti s tými techmi napríklad s Amazonom a podobne, s nejakými seriálmi, hej, že ty budeš pozerať nejaký seriál, máš to poprepájané cez tie svoje účty, jednoducho tam uvidíš v tom seriáli, že tam mali pekné, ja neviem, vymyslím si kreslo a rovno klikneš a pomocou toho diaľkového ovládača nakúpiš to kreslo, hej, takže to už sú také sci-fi všelijaké metódy tej reklamy a toho product placementu, že to my podľa mňa ani nevieme, ale ako tiež si myslím, že potenciálne, aj keď je ten Facebook ako teraz vysoko, stále mi to príde, že ak to chce niekto držať dlhodobo, tak akože stále nie je o čom, stále sa to oplatí kúpiť. Ja taky myslím. A ono hlavne, oni akoby vytváří nový trh, pretože ti inzerenti dřív v podstate mohli inzerovať více menej pouze, pokud byl nějak jako velký hráč, ale teďka v podstatě každý si může zaplatit reklamu, kterou může velmi dobře cílovat. Jo. Takže celý ten advertisement, trh se zvětšuje díky tomu, že ty možnosti jsou mnohem větší. Jo. Plus, třeba konkrétně u toho Facebooka, já jsem strašně zvědavý, jak se jim podaří integrovat ty platby do těch apek. Mm-hmm. Myslím, že bude velká věc, jestli se jim to podaří. A to je prostě jedna z firm, která má strašně ještě velké možnosti, jak rozšiřovat ten revenue stream, jo, že můžou vydělávat na tom, ještě na tom, že můžou přicházet s novými věcmi, které můžou monetizovat, což je vždycky super u firmy, kterou prostě jo, vlastníš, protože ten prostor na to zvyšování tržeb zisku tam je ještě pořád stále jako hodně velký. Ja som tam napríklad pri tom Facebooku ešte zvedavý na to, že Zuckerberg, pokiaľ sa nemýlim, on má síce iba nejakých pár percent akcií, ale on má nejaké špeciálne akcie s nejakými veľkými hlasovacími právami. On neviem, že či nemá akože až dve tretiny, hej, tých hlasov v tej firme. Takže to som ešte zvedavý, že v rámci nejakých, ja neviem, regulácií a takýchto vecí alebo nejakej internej firemnej politiky, takže či nejakým spôsobom aj toto sa nebude riešiť, lebo zatiaľ som nejako nezachytil, že by tam robil nejaké násilné rozhodnutia, ale človek nikdy nevie, hej, možno práve v takejto situácii, čo sa teraz rieši s tým Trumpom, možno keby tam mal za sebou ako nejakú tú radu, ktorá by mu alebo širšie vedenie, ak by hlasovalo o nejakých takých veciach, tak možno by sa dohodli, ale jednoducho Zuckerberg tam má určite ešte stále to právo veta, takže aj to, v tomto mne tá firma príde ako relatívne zaujímavá, že máš tam proste jednu takú vodcovskú osobnosť aj z hľadiska ako tých práv. No to pozor, ako Facebook dělal docela veľké zmeny v boardu loni a letos. A právě ten board se hodně změnil ve prospěch Zuckerberga, takže tam je to teď úplně jasné. Tam odešlo pár lidí a tam byly nějaké, jako, nějaké tlaky a teďka je to čistě jeho prostě imperium a on si tam více méně dělá, co chce, takže ten to má totálně pod kontrolou, si myslím teď. Jako, ne, že by to, on to měli předtím samozřejmě, ale teď už ten board neklade absolutně žádný odpor. To jsem teda tak jako pochytil. Pojďme se pobavit o nějakých akcích zajímavých. To jsme tak nějak pochytili vím, že jsi říkal, že má něco připravené, kolu, myslím. Ja som si v podstate pozeral nejaké veci, no ako my sme sa aj tie posledné povídanie o trzích vždy bavili o nejakých takýchto tých známych firmách, hej, stále riešime nejaké techy, Boeing a podobne. Ja, čo mávam tie live tradingy, normálne tie firemné, tak ako tam som sa pozeral, že by som niečo skôr také bezpečnejšie dokúpil, niečo také s dividendou a podobne, lebo samozrejme veľa ľudí chce ísť aj touto cestou. A pozeral som, že kde mám ešte nejaký menší podiel v ktorých firmách a vyšlo mi, že AT&T a Coca-Cola do takého užšieho výberu. A človeče, ja som ti bol prekvapení, skúsi dať napríklad to AT&T. To je proste firma, asi vieš, najväčší poskytovateľ. No, je to najväčší poskytovateľ internetových služieb v Ameriky. Oni tam v podstate kupovali ten Time Warner, pod nich patrí, myslím, HBO a podobne. Investovali do prípravy na 5G siete zhruba nejakých 135 miliárd za posledné roky, takže tiež ako neskutočné peniaze. S tým, že teraz by malo prísť to obdobie rižovania na tých investícií, alebo z tých investícií, pretože do konca leta by mali spustiť nejakú takú prvú väčšiu prevádzku toho 5G, ktoré by malo byť rýchlejšie, hej, zase ako keby o niečo drahšie a podobne. Tam je sranda, že medziročne tým, že ten internet, že to je vec, ktorú jednoducho potrebuješ, či si v robote, či si doma, možno keď si doma, tak ešte viac potrebuješ ten internet, tak ten internet medziročne myslím, že rástol dokonca o nejaké 2-3%, čo je celkom sranda. Jediný taký segment, ktorý im poklesol, je práve ten segment nejakej tej televízie, lebo sa tam menej inzerovalo, tam mali nejaké problémy, ale to by nemal byť nejaký veľký problém. A tak som si to nejak zrátal, že jednoducho
infraštruktúra do 5G je v podstate vybudovaná. Je tam ten predpoklad, že ako internet sa bude potrebovať viac menej vždy, hej, že je to niečo anticyklické. A keď pozrieš graf, tak tie akcie sú normálne nejakých 25% do toho vrcholu. Oni až do tej korony ako pekne rástli. Hej, že príde mi to, že na také tie klasické anticyklické alebo defenzívne sektory sa možno zabudlo a jednoducho radšej tí investori dávali tie peniaze do nejakých tých techov a podobne. Kdežto toto mne pri aj z tej súčasnej technickej analýzy alebo z toho súčasného technického pohľadu, keď pozrieš, kde sa tá firma nachádza s tým, že vypláca 7% dividendu, čo je akože celkom slušné, tam si zober, že ti stačí, kebyže tá firma rastie 5% ďalšie roky, máš 7% dividendu, to si na 12%, takže mne to príde, že ako úplne úžasná investičná príležitosť, aj keď je to ako veľmi z nejakého mediálneho pohľadu nezaujímavá firma, lebo nemáš tam nejaké veľké prekvapenia. Hej, nie je to proste Tesla, ktorá ja neviem, čo sa stane, alebo nejaký Amazon. Takže mne sa zdá, že niektoré tieto klasické firmy, až som bol sám prekvapený, ja som to stále tak bral, že však AT&T bude plus minus na nule od začiatku roka a pozerám, že sú minus 25%. Jediný taký problém, čo som tam videl, alebo jeden z mála problémov, že oni majú dosť veľký dlh, ale ako ten dlh zvládajú splácať a ešte aj tú dividendu zvládajú vyplácať. Hej, oni tam majú nejaké to payout ratio, nejakých 60%, dividendu 7%, takže oni majú veľa, hej, toho cash flowu nejakého stabilného. Ten dluh je relativně v pohodě. Samozřejmě, že není jako malý, ale v podstatě je to do 10x net income, free cash flow je ještě větší. 10x net income je docela normálno, normálně není, ale tak u této firmy, která má totálně jako jasné cash flow a zisku a tam není, nehrozí nějaký velký výpadek, tak tam je to docela v pohodě. Ale máš pravdu, že to může být jeden z těch důvodů, proč ta firma je levná, ale jinak jako, oni jsou fakt docela levní. Jo. Já jsem se na to díval zrovna nějak 2 dny zpátky nebo tak nějak, se mě to právě někdo ptal v tom ranním komentáři, možná včera, nevím. A vem si, že oni, teďka se na to dívám, oni z nějakého důvodu i mají letos klesnout tržby, ale vzrůst docela pěkně ziskové marže, takže by měli jako dost výrazně navýšit zisk. Jo? Nevím proč, to by asi chtělo zjistit, ale v podstatě by měli mít nějaký 23 miliard zisk, 23 miliard free cash flow, což je 9x price to earnings na ten rok 2020. To je docela v pohode. Tak ono, telekomunikácie sú celkovo lacné, hej, nám to príde, keď to porovnáš s nejakým techom, ktorý má píčka 20-30, tak akože príde mi to lacné, ale mne to príde lacné hlavne ani nie v tomto kontexte, ale v kontexte toho, že všetky tie firmy od toho dna už sú plus 30-40%, hej, a tieto proste klasy, ktoré by 10-15 rokov dozadu už boli niekde oveľa vyššie, tak jednoducho teraz možno trošičku doplacajú na to, že sú aj nejaké také tie modernejšie, hej, sektory alebo modernejšie firmy pre investorov. Souhlas. To by mě zajímalo, proč tak levné, člověče. Tam musí být nějaký důvod. Tam musí být něco. Já jediný taký problém, co jsem našel, byl ten Time, ten Warner Media, myslím, že se volá ta divízia. No. A tam jednoducho až o nějakých 20-25% jim poklesly nějaké tržby kvůli reklame, lebo jednoducho nevysielalo sa, nevysielajú sa filmy, hej, v kinách a podobně. Takže já jsem k tomu našel toto a plus, akože je tam ten dlh, který o pár miliard jako počas tej korony vzrástol, ale to bylo tiež spojené jako s tým 5G-čkom, hej, že ty musíš vybudovat tu infrastrukturu. Ale tiež som niekde čítal, že oni vlastne tými svojimi sieťami pokrývajú už 99% Američanov, takže mne to príde tak, že ako keby OK, zainvestovali tých posledných 5 rokov a teraz by mali začať ako keby zbierať tie peniaze od tých ľudí. Počkej, a tá 5G sieť v Americe už je hotová, nebo? V niektorých mestách alebo v niektorých častiach áno, ale čo som našiel, tak do konca leta, že to chcú nejak vo väčšom. Neviem úplne presne, čo to znamená, ale predpokladám, že nejaké všetky tie veľké mesta chcú mať pokryté a podobne. Takže už to tam na niektorých miestach fičí, ale nie úplne všade. Tady to nevypadá, že by nejak masívne navyšovali tie investície. A otázkou je, jak dlho to ďalej. Ty máš ten capital expenditure, čo sa pohybuje kolem 20 miliard dolarů více menej v tých posledných asi 4-5 letech. Takže, Ja som niekde našiel, že 135, že posledných pár rokov, posledných 5-6 rokov, že vrazili do tých nejakých nových vysielačov a podobne. OK. No, hele, to je zaujímavá firma. Asi toho nemôžeš čekať nejaký dramatický rúst, ale vzhľadom tomu, že tá cena je tak nízka, ako je, tak
Jo. Dramatický rast ani nie, aj keď akože aj z toho technického hľadiska nejaký ten potenciál toho uptrendu tam je, ale zober si, že už len keď si nejaký ako taký konzervatívnejší investor, tak Jo. akože už len tie dividendy ti spravia, Jo. hej, to keď máš, ja neviem, 5-6% ako v čistom, tak to je podľa mňa úplne ako úžasné s tým, že ako keď ti to vyrastie ešte pár percent ročne, tak ako by som sa nečudoval, ak by to aj celý index prekonávalo Jak mají tu tie dividendu, najbližšie roky. jak mají tu dividendu pokrytou? Ukaž to, se podívám. Když Čo myslíš, tu výšku alebo... jo, počkej, já se podívám. Na 10 miliard dávají na dividendy, o 14. Nějaký buybacky? Tam si to mal, Jo, tady, počkej. no, buybacky nemají v podstatě téměř žádné. Takže nějakých 14 miliard mají na dividendách vyplácí a ten zisk tam byl kolik? Ten byl nějakých 16, 20. Jo, to je docela v pohodě, pokud to No a to vychádza nejakých 7%, aj podľa toho, aká je cena, 6, 7, 8, ako kedy. A oni sú dividendoví aristokrati, takže už zo pár rokov alebo zo pár desiatok rokov tá dividenda rastie. Takže keď samozrejme nie je to nejaké odporúčanie investičné, ale ak by niekto pozeral niečo také menej drahé, ako je teraz väčšina firiem, niečo také možno viac konzervatívne, tak ako myslím si, že toto je taký celkom vhodný kandidát. OK, co tam máš dál? Takže tak. Dobre, a druhú firmu, čo som teda spomínal, že s čím som to porovnával, je Coca-Cola, tá je ináč by the way od toho vrcholu tiež nejakých minus 25%. Tiež je to, alebo vždy to bolo brané ako nejaká taká defenzívna akcia, alebo jednoducho Coca-Cola by sa mala piť, aj keď sa darí, aj keď sa nedarí. Ale tiež keď pozrieš, tak akože tá akcia vyklesala a nejako strašne sa neodrazila. Tam, čo som k tomu našiel, tak samozrejme ten business model, hej, ako veľmi jednoduchý, proste predávaš nápoje. Buffett hovoril aj na túto firmu, že jednoducho treba nakupovať firmy, ktoré by dokázali riadiť aj nejaký idiot, lebo sa to skôr či neskôr stane. A toto on dával ako príklad, že Klasika, jednoducho Riko. tu, nechcem to samozrejme Jo. nejako znevažovať alebo zľahčovať, ale ako fakt je to oveľa jednoduchšie ako nejaký, ja neviem, cloudový segment Amazonu. A túto, čo som pozeral, tak sa očakáva, lebo už za ten prvý kvartál, tým, že boli pozatvárané napríklad kina, športové podujatia, nejaké tie reštaurácie, kde samozrejme Coca-Cola predáva s oveľa vyššími maržami, ako keď si kúpiš dvojlitrovú Coca-Colu za euro 20 niekde, tak sa im prepadli EPS o nejakých 30%, tržby o nejakých 25% a celkovo, že ten dopyt po tých produktoch o nejakých 25%, z čoho gro tvorili práve nejaké tie reštaurácie, bary a jednoducho tie veci, čo boli pozatvárané pri tom lockdowne. A čuduj sa svetu, ako toto mi príde úplne ako taký exemplárny prípad toho, že ako jednorazová udalosť by nemala ovplyvniť nejakú dlhodobo kvalitnú akciu a potom sa pozrieš na ten graf a vidíš, že tá akcia je ešte stále 25% v mínuse od toho vrcholu, čo mi príde tiež ako dosť také neuveriteľné. Takže tiež v podstate taká ako keby firma alebo akcia, v ktorej sa nestalo nič nejaké systémové zlé, že by tam boli nejaké, neviem, podvody alebo že by im ušiel nejaký vlak, že by, ja neviem, im uchádzali nejaké príležitosti investičné alebo niečo v tomto zmysle, ale jednoducho tiež mi to príde také, že aj v tej eufórii trhovej, tak proste ľudia radšej nakupovali tie techy a znova firma, čo je relatívne ako kvalitná, znova 3-4% dividenda, tak jednoducho nikto si ju nevšíma. A priznám sa, že ani ja som si ju nejako nevšímal, lebo ja som ti bol ináč dosť prekvapený, lebo ja niečo z toho mám kúpené a tiež nepozerám úplne ako každý deň, že ako sa tým akciám darí. A som si to tak otvoril asi 2 týždne dozadu a som čakal, že to bude tak na nule a pozerám, že však to je v mínuse, vieš, 20%. Že tiež ako človek od toho čaká, že sa to inak bude chovať a tá akcia, čo by mala byť podľa mňa na tom relatívne dobre, tak ako je v mínuse. Takže tiež taký podobný príbeh ako to AT&T. No a s tím, že ale tady, když se podíváš, jo, tak to ocenění není úplně tak jako do očí bijící, levné, jako v Ano, případě ano. toho AT&T. Tady ty multiples máš PSVNX 20 a v podstatě v těch minulých kvartálech. Ale tá akcia nikdy nebola nejaká lacná. Ono aj keď si pozrieš graf tých píčiek, tak akože ono sa to okolo tých 20 pohybuje možno posledných 5-6 rokov. Já vím, Že on, v no. podstatě těch 20 je něco, co je asi normální pro firmu, která moc neroste. Jo? To by bylo mě, za těchto těch sazeb pro mě osobně je to price to earnings, který víceméně je OK. Ani drahé, ani levné, když jsou sazby prostě na 0,1%. Takže ta cena je víceméně v pohodě, ale když to třeba srovnáš právě s tím AT&T, tak to mi přijde jako relativně, že jako podezřele levné, že podezřele, že se musím sám sebe ptát, jako proč, tak to musí být něco víc, jako tam musí být, o čem třeba nevím, jo. Tak Tak Coca-Cola, zkus to pozrieť a môžeme sa na budúce pobaviť o tom já se na to určitě AT&T. podívám, já se na to určitě podívám.
Takhle to zlavy nedám, protože já ten titul zase toho nesleduju, takže nevím, ale tam to je divné, to mi tak jako zavání prostě, jo. To by si musel udělat nějaký větší to, ale ta Coca-Cola víceméně je to je takový typický defenzivní prostě defenzivní titul, no. Já to třeba v portfoliu nemám, ani takové akce nekupuju, protože já bych rád jako viděl nějaký růst a hlavně bych viděl taky rád prostor, jo, co může Coca-Cola dál jako vytěžovat, kromě toho prodeje nápojů a další věci, co oni mají, jo. Když se bavím o tom Facebooku, tak tam mají spoustu věcí, kde se můžou vytvářet nové zdroje příjmů, určitě, ale u té určitě. kulinéře, ale tím, to je prostě jenom, není vhodná akce pro moji nějakou strategii, ale dokážu si představit, že kdybych si chtěl postavit portfolio, které bude prostě lepší, než mít nějaké dluhopisy, ale nebude tak rizikové jako že jo, čistě akciový trh, S&P 500, nebo něco takového, tak tohle bude určitě jeden z těch kandidátů, které bych do něho za těch 20 price to earnings úplně v pohodě zařadil. Prostě, jo. Že tam nechceš chce se vyhnout nějaké velké volatilitě. Když třeba shodou okolností u té Coca-Coly, tam ten propad docela pěkný byl, jo, v tom březnu. S tím, že já na to navážu ještě jedním titulem, který víceméně taky patří do toho, my jsme se dneska tak hezky sešli, že máme oba dva také konzervativní věci, ale to je způsobeno tím, že prostě ty akcie jsou levnější. A to je Walmart. Já jsem se díval teďka shodou okolností včera. Oni zveřejnili nějaký report u nich, že spustí jako tu svoji službu Walmart Plus, což v podstatě je... No. Prepač, že ti do toho skáčem, toto nie je Walmart, čo si tam hodil, to je ten waste management, no, myslím. No, to mám taky, no, ale Walmart nemám, takže to mě to zvíkne, to je Walmart, jasné. Oni chtějí spustit nějak, to se jmenuje Walmart Plus a chtějí konkurovat Amazonu Prime a tam je roční předplatné nějaký $95, Amazon Prime má nějaký 120 a chtějí prostě, to je jedna z těch společností, která chce trošičku tomu Amazonu začít zatápět, která by alespoň částečně mohla mít proti němu nějakou šanci, když to říkám velmi jako opatrně, protože samozřejmě Amazon je Amazon, pak dlouho nic a pak jsou všichni ostatní, ale přece no Walmart má velkou infrastrukturu vybudovanou a má schopnost nějakým způsobem, že ho to zboží doručovat bez nějakých dotečně velkých nákladů. A jim docela pěkně rostou tržby v tom online retailu, nějakých 38% meziročně. A získávají tak jako lehce nějaký podíl na tom trhu. Já jsem si tady našel na Google nějaký stránky. Tady je vlastně podíl těch společností, kolik mají na e-commerce. Amazon jasně vede, ale Walmart je taková druhý, má nějakých 5,8%, což dělá nějakých plus minus třeba 40 miliard dolarů, a což je něco pod 10% asi tržeb Walmartu, protože to je naprosto obří společnost. Oni mají tržby ročně nějakých 500 milionů dolarů. A jsou dokonce, myslím, největší zaměstnavatel v Americe mimo jako ministerstva nějakého alebo celkovo vlády. Jo, jo. 532 miliony lidí nezaměstnávají. Jo. 530 miliard dolarů mají roční tržby, s tím, že jim ty tržby tak nějak jako pomalu rostou, ale to je víceméně jenom o inflaci. A taky jo, firma, která jako vydělává nějakých 14 miliard net income, 18 miliard v free cash flow, je to v podstatě podobná záležitost jako to AT&T, prostě oni ty peníze budou vydělávat i nadále dlouhodobě. Nemají vůbec velký dluh, třeba v porovnání s AT&T, ale to je pochopitelné, že oni nemají tak jako velké kapitálové výdaje. No ale, že když se podíváš na ty jejich valuaci, tak tam se bavíme u toho price to earnings nějakých 25, takže to je víceméně podobná situace, jako je ta Coca-Cola, s tím, že tam máš podle mého názoru větší prostor na to, aby ti rostly tržby a zisky, pokud jim ta e-commerce nějakým způsobem bude vycházet, tak jsi schopný podle mého názoru, nebo můžou být schopni podle mého názoru i nějaký ten růst tržeb a zisku generovat, což samo o sobě by samozřejmě bylo skvělé pro ně. Plus, pokud by se jim podařilo vybudovat nějakou online platformu, tak pak už tam máš další případné revenue stream, jako jsou nějaké reklamy a tak, a tam už máš produkty s vyšší marží. Takže tohle mi přijde docela zajímavé. A to je shodou okolností akce, na kterou ten koronavirus v podstatě neměl žádný velký dopad. Když se podíváš na ten únor, březen, strašně malý výkyv, dokonce jsme šli trošku nahoru. Logicky tomu asi pomohlo to, ty obrovské fronty v těch obchodech a tyhle ty věci, takže to byla ta story během toho koronaviru, že ten retail prostě na tom bude ten ty prodejci velcí na tom budou vydělávat. Ale taky jo, akcie, která má docela malou betu, to znamená, není zase tak volatilní a
V dnešní době zase pokud by hodně drahých společností, těch technologických už je, a teďka pokud by se budovat nějaké konzervativnější portfolio, to znamená lépe než bondy, o něco méně volatilní než klasický trh, tak mi to přijde docela zajímavé. Jo? Těch 25 už je nějaký takový ten horní limit, řekněme u toho price to earnings, ale jako proč ne? No? Problém je v tom, že prostě, že jo, tady teďka já už nic nenakupuju, jsem nakoupil v tom březnu, dubnu a prostě v tom březnu, kdy to klesalo, tak to bylo jenom nějaký třeba 10% níž a během toho všechno ostatní kolabovalo, takže jsem nakupoval všechno ostatní prostě. Jo. Všechny ty, jo, nakupoval všechny ty věci, které chtěl mít v tom portfoliu, ale předtím byly drahé. No a teďka, když se díváš na ten trh, potom se to všechno vyrostlo, kde je ještě nějaká případná příležitost, a už tak levné není. Jako, takže Tak veľa toho bolo. Ešte celkom zaujímavý je Berkshire, to myslím, že sme sa bavili, aj ty si hovoril, že si dokupoval, ale to je akože tie, že tam v podstate ono to rastie tie posledné roky plus minus ako S&Pčko, ale S&Pčko ťahalo hlavne rast PIčiek možno posledných 10 rokov, zatiaľ čo Berkshire, tam tie PIčka sú rovnaké posledných 10 rokov a on naozaj ťažil z rastu toho, že jednoducho tie firmy v rámci toho konglomerátu zarábajú viac. Takže to je tiež podľa mňa akcia, na ktorú keď sa pozrieš, tak akože ona je podľa mňa za mi dobrou cenu teraz. Jo, souhlas. Tohle je v podstatě jediná akcie, kterou jsem ochotný nakupovat teď. Já to občas i dělám, když třeba trošku likviduju nějaké zisky na těch velkých pozicích, co mám a které jako hodně vyletěly, tak buď to dám do cash, nebo to dám právě do tady tohle. A ta cena je fajn. Jo? Až mě to překvapuje, že to je, že se to v podstatě vůbec neodrazilo od těch březnových low. Jo? Je pořád... Tak tam sú nejaké obavy, on tam má veľa v tých financiách, bankovníctvo, poisťovníctvo, no, že čo to bude robiť, ale ako sú to sektory, ktoré to s nami ešte chvíľku asi budú, takže ja si tiež myslím, že ten Berkshire je ako veľmi zaujímavá firma momentálne na nákup. Teďka nakoupil za nejaký 4 miliardy Buffett, mám pocit nejakú tú spoločnosť, co dělá se zabývá tým rozvodem plynu v Americe. 10 to bolo miliard už. 10? Fakt? Že celkom dosť, no, prvý veľký nákup. Jo, takže to mi přijde takový typický buffetovský nákup. OK, hele, máme nějakých 6.20. Ještě jsem se tě chtěl zeptat na jednu věc a pak se podíváme na otázky. Na Boeing. Ne. Ne? Zaregistroval jsi teďka nějak 2 dny zpátky, jak v tom čínském deníku vyšla ta zpráva o tom, že by měla vláda podporovat ten zdravý v uvozovkách býčí trh na akcích. Neviem, že či som len, neviem, či to v Ekonomiste nepísali o tom, no, ale nečítal som to. Hele, proste článek na, že jo, to je vládní, sú to noviny, že proste teď je nejlepší čas, že, jako podporovat bull market, zdravý bull market na akciovém trhu. Jo. Si začalo spekulovat, že ta vláda nějakým způsobem bude chtít podpírat. A teďka všechny ty čínské tituly, jestli se zdíval v posledních pár dnech, brutálně vyrostly právě díky tomu. Jo. Tohle je baba, JD-čko malo dneska all time high. Ano, ano, tohle je JD, jo, Tencent, všechny ty velké věci. Cechy. Všechny ty velké věci šly nahoru, takže i ty čínské tituly teď jako brutálně prostě posilují. Jo. Válka, neválka se Spojenými státy, Hongkong, ne Hongkong, prostě jakože tady to strašným způsobem ženou nahoru a možná právě nějaká indicie, že třeba ta vláda bude chtít nějakým způsobem ten trh podepří. Takže tohle je taky jedna ze šťastných věcí, když vezmeš ten americký tech, tak české akcie zdá se teďka zažívají nějaké jako zajímavé období, no. Ako na to, aká je situácia v tom svete, tak veľmi ťažko sa hľadajú ako veľmi lacné firmy. Jo. Tohle je... Jo, ale jsou to dva světy prostě. Máš fakt ty techy, máš třeba ten čínský tech a pak všechno ostatní prostě. A to je úplně jiný, jo, úplně jiný svět na tom akciovém trhu. No, zajímavé. Ale pojďme se podívat na nějaké dotazy, ať taky trošičku zodpovíme. Poslouchej, já jsem se na těch ranních komentářích, tak lidi se mě hodně ptali na danění, zisku, dividend a tak dále. A bylo i spousta dotazů ze Slovenska. Já jsem úplně si nebyl jistý. Mohl bys to nějak shrnout, prosím tě, jenom jak je to na Slovensku? Kolik ano, celkovo v rámci.
No, ako v rámci tých akcií je to v podstate tak, taký ten základný koncept, že ako dividendy my už vám vyplácame ako zdanené, je tam strhnutá tá zrážková daň, s tým, že vy myslím, v Česku máte ten časový test 3 roky, že ak si dobre spomínam, a my máme rok, takže v podstate už ako keby po roku ste oslobodení od držania tej dane, ale potom, čo sa týka nejakých tých odvodov zdravotných alebo nejakých derivátov, to vždy hovoríme, že je lepšie sa ako poradiť s nejakým priamo tým daňovým poradcom alebo účtovníkom, pretože tam sú celkovo nejaké limity, čo človek môže ročne zarobiť bez toho, aby to musel zdaňovať. A hlavne sú to veci, ktoré v podstate sa dosť často ako menili v tých posledných rokoch. Takže taký všeobecný návod je, že ako akcie by mali byť u nás relatívne ako bez starosti, s tým, že potom s nejakými tými CFDčkami alebo s derivátmi na akcie je to trošku zložitejšie, ale to by som riešil ako individuálne a myslím si, že každý nejaký účtovník alebo v rámci firmy, ak máte nejakého daňového poradcu alebo podobne, takže by vám vedel poradiť v tomto. Jenom teda, oni se ptají na akce, takže jenom mám, já si to ujasnil, takže na dividendy na Slovensku máte asi 15, že jo? Máme 15, ale ono to v podstate vychádza ako keby z tej danej krajiny, hej, že tá krajina, čo má Jasně, rozumím, rozumím. stanovenú sadzbu, takže ak Ano. by niekto chcel, ja mám priamo od Deloitte taký dokument a tam je to ako uvedené, hej, Jo, Veľká jo. Británia 0, neviem, Holandsko 15% a tak ďalej, takže ono sa to líši krajina od krajiny. To je jasné, že? Ale v podstatě, pokud přijdou dividendy z Ameriky, tak víceméně je to zdaněné, jenom to musíte přiznat potom na finančním úřadě. A časový test máte rok teda, to znamená, pokud jste Rok, si rok. drží déle než rok, tak daň ze zisku se neplatí. Tak je to. Áno, v tomto je to ako u To vám nás celkom závidím. výhodné. To vám závidím. No, no. Dobrý, pojďme dál. Jak vidíte americké banky a co konkrétně největší JP Morgan? No tak to je zrovna jeden z těch sektorů, který se nám tak nějak plácá, no a to prostě dává smysl, jo? Protože proč by měly banky růst, když ekonomika stojí, no stojí, klesá, ale tak jako očekává se, že bude stát delší dobu. A hlavně sazby neuvěřitelným způsobem klesly, dluh je vysoký, roste díky všem těm pobídkám ze strany centrálních bank a vlád, to znamená, banky na to nemají žádný velký zisk a ten trh prostě stojí. Takže já jsem obecně na bankovní sektor, nejsem bearish vůbec, ale podle mě to nepůjde nikam prostě. No, samozřejmě můžeme Ako, jít. jak by som si mal vybrať nejakú jednu banku, tak akože bol by to práve JP Morgan, to je ako jedna z najväčších, najsilnejších bank, oni moc nemali problémy ani v tom 2008, oni v podstate nepotrebovali ani moc nejakú pomoc s tým, že keď si pozriete nejakú tú analýzu fundamentálnu tej firmy, nejaké výročné správy, tak oni majú peniaze zo štyroch segmentov, ktoré mi prídu, že relatívne ako dobre to mali diverzifikované nejaké, ja neviem, firemné veci, hej, firemné účty, nejaké investičné bankovky, wealth management a podobne, že oni v rámci tých veľkých bank, ako mi prišli, že taký, že kebyže si mám vybrať jednu banku, tak je to asi táto z tej Ameriky. No, za mě rozhodně taky, já ji taky vlastním. A pak mám ještě Goldmany a to je taková pseudobanka. Oni sice teďka dělají na tom, aby měli tou klasickou bankou a už jako jí jsou, oni mají depozita a tak dále, ale oni samozřejmě spoustu peněz generují taky z tradingu a ze všech těch finančních služeb, které vlastně poskytují, a ještě je to IPO nebo poradenství a tak dále. A to je taky banka, to je banka, kterou Jardo, má. kľudne rozprávaj, ja ti do toho skočím, len niečo ešte k tomu nájdem. Dobre, k tým Jo, jo, bankám, ale jo, kľudne ďalej. jo. A Goldmani mě osobně přijdou taky zajímavý z toho důvodu, že to je prostě banka, ve které chtějí všichni pracovat. Všichni ty, pokud máte někoho talentovaného v Americe, tak cílem té špičky prostě lidí je jít do Goldman Sachs. To znamená, jako v podstatě chci vlastnit společnost, která zaměstnává ty nejlepší z nejlepších v tom daném oboru a to je podle mého názoru Goldman Sachs. Hned za nimi v tomhle tom směru je JP Morgan. Myslím, že JP Morgan je největší banka ve Spojených státech. A má asi nejlepšího CEO, kterým je Jamie Dimon. Takže tohle jsou taky dvě banky, které já osobně vlastním, mám je rád a respektive považuji je za kvalitní, ale přiznám se, neočekávám od nich nějaký jako dramatický nárůst těch akcí. Ono to může trošičku se dostat třeba na nějaké ty úrovně, kde to bylo před tím COVIDem, budíš, když no, asi ta cesta bude dlouhá, ale myslím si, že budou dlouhodobě podstřelovat ten S&P 500.
Ono, ten bankový sektor, tam treba dodať, že od toho roku možno 2008 až 2010 on sa strašne ako keby monopolizoval a kvôli rôznym tým ako reguláciám a požiadavkám strašne veľa nejakých takých stredných a menších bank vymizlo. Takže tiež tá Amerika, v podstate sú tam hlavne takíto veľkí hráči. Ja som k tomu tiež mal nejaké obrázky, štatistiky, možno to niekde ešte vyhrábem a si to ukážeme na budúce, ale toto som tu chcel ešte ukázať, keď sme sa bavili o tých bankách. Tu to môžeme vidieť na tomto obrázku, v podstate ako keby percentuálny nejaký výnos v rámci jednotlivých sektorov z dividend, to sú tie šedé stĺpčeky, ale čo je veľakrát v podstate prehliadané, je nejaký ten výnos toho spätného odkupu akcií. A tu vidíme, že dokopy, ako teoreticky už len na dividendách a tých spätných odkupoch za posledných 12 mesiacov, ten finančný sektor, to znamená hlavne tie banky, poisťovne a podobne, spravili ako keby, no neviem, že či spravili je správne slovo, ale jednoducho by sa mala tá hodnota pre toho akcionára len na základe dividend a buybackov zvýšiť za ten posledný rok o 9%, čo je v porovnaní s tými inými sektormi ako dosť veľké. A ten môj point je hlavne teda taký, že u nás, ja som si všimol, že skôr je taká tendencia riešiť stále ako tie dividendy, že ktorá banka alebo celkovo ktorá firma má aké dividendy a že tie buybacky sú dosť ako keby tak v úzadí, ale to je v podstate, nie je to úplne priamo vidieť, že by vám prišli nejaké peniaze na ten účet, ale je to podľa mňa ako rovnako dôležité ako tie dividendy. Takže ešte toľko to k tomu by som dodal možno. To je super poznámka. S tým, že výhodou, obrovskou výhodou těch bank je samozřejmě to, že jsou levné. Jo. Takže opět jedna z těch akcí, která si myslím je spíše pro ty konzervativnější a jsou silné. Americké banky jsou ve velmi dobré kondici. Mnohem lepší než evropské banky. A když se podíváme na ty valuace, tak tohle jsou Morgani a to je ještě jedna z těch dražších bank. To prodává za 10-násobek, 14-násobek, 12-násobek price earning, což je úplně v pohodě u takovéhle společnosti. Takže není to tak růstový sektor, ale je levný a jak tady ukazoval Tomáš, když si vezmete ty dividendy společně s buybackama, tak kdyby ta akce šla do strany, tak se vám samozřejmě ten kapitál bude nějakým způsobem vracet. Tak, já bych dotaz znal Lockheed Martin. Vítězství Joe Bidena, předpokládám, že těm by to neprospělo, co vy na to? A nevím, jaký na to máš názor ty, Tome, ale podle mého názoru zase až určitě republikáni jsou lepší pro ten vojenský sektor, ale oni mají v kapse i demokraty, takže já se nebojím, že by tam jako nějak trpěli ty společnosti. Ja si tiež myslím, že kebyže mám vybrať z S&Pčka 10 akcií, ktoré tu s nami budú o 50 rokov, tak toto bude asi jedna z nich, lebo jednoducho ten zbrojársky priemysel asi vždy bude fičať hlavne v tej Amerike. Tá Amerika má veľmi veľké výdavky na tie zbranie, jednoducho na tie vojenské veci a ten Lockheed je číslo jedna. Ono, ja som k tomuto už tak dávnejšie tiež hľadal a pozeral nejaké čísla a som bol celkom prekvapený, že tie posledné roky, ako tie výdavky na tú obranu a na tú armádu v podstate trošku klesá. Takže toto je asi možno jediná taká vec, čo si pamätám, keď som sa pozeral na ten Lockheed, ale nemám ho nejako kúpený. Ale myslím si, že v dobrá akcia, neviem presne, ako je ocenená, oni budú asi trochu drahší, že tam budú asi aj možno nejaký... Není to nič strašného, ale sú. No. Teď čiste vojenská akcie. Tam je podľa mňa ako strašná, strašná výhoda v tom, že ako nemám rád nejaké štátne, pološtátne firmy, ale mám rád firmy, ktoré majú určitú časť tržieb ako keby kvázi garantovanú štátom a toto je v podstate jedna z nich. Není tak strašné, čo je čestou cenou. No, 13-14 price to earnings. Proč ne? Tak čakal som, že drahšie. Jo, to bude. Ja sa s takým si to je trošku dražší. Opět jedna z těch konzervativnějších věcí, která jinak je si myslím úplně v pořádku. Jo? Oni mají 12 miliard dolarů dluh, úplně bez problému pro ně. Takže tam jako není si myslím vůbec žádný problém. To je velmi kvalitně řízená společnost. Co tu máme dál? Porovnat Verizon a AT&T. Já o tom zase až tak moc nevím, Tome, máš tu nějaký koment? Oni dělají to samé, že?
Ja som to, hej, akože podobné, ja som to robil, keď som nakupoval tú akciu prvýkrát na ten účet firemný, ja neviem, rok a pol dozadu, viem, že ja som to vtedy porovnával a oni mi vyšli, ono existuje nejaký taký ukazovateľ, neviem presne, jak sa to volá v rámci tých telekomunikácií, nejaká tá miera, ako keby tých ľudí, ktorí ti zvyknú časom odpadnúť a prejsť k nejakej tej konkurencii. Aha. A viem, že napríklad to AT&T malo toto ako keby najmenej spomedzi tej americkej trojky, tam je mimo Verizonu ešte myslím T-Mobile, neviem, či dobre hovorím, asi T-Mobile to bol. Ten tretí operátor a ja som to vtedy porovnával, akože už to je dávnejšie, mohli sa tie veci pomeniť, ale celkovo aj keď som hľadal nejaké tie veci k tomu 5G, čo si myslím, že ako môžu, keď sa to začne naozaj vo veľkom využívať tie smart city, z autonómne auta a podobne, tak to AT&T tam malo taký náskok, takže pre mňa asi to bol taký najdôležitejší point, že prečo práve táto firma sa mi páčila. No já zase žiju v dojmu, ale v domnění, ale to jako je čistě jenom něco, co jsem tak možná jinde registroval, že Verizon je oblíbenější mezi těmi zákazníky než AT&T, že na něho se mi nadává, ale to je můj dojem, který jsem někde nabil, nevím kde, ale tohle tak nějak, občas jsem tak jako zaslechl, někdo se díval, ale to je čistě jako, to není ničím podložené, takže to vůbec neberte jako potaz. Jaký tedy očekáváte další vývoj akcí těch společností Amazon, Facebook a tak dále? Tak co? Ja neviem. Akože to je veľmi ťažká otázka. Ako dlhodobo sú to firmy s perspektívou. Napríklad ten Amazon už mne príde dosť taký ako nebezpečný. Ten Facebook, ako OK, sme tam na nejakej takej úrovni, ale nebyť korony, tak si myslím, že aj tak by sme tam boli. Tam budú inak podľa mňa pri týchto, že Facebook a Google veľmi dôležité tie výsledky za druhý kvartál, inak začína výsledková sezóna pomaličky, takže možno o nejaký mesiac sa pobavíme asi aj o tých výsledkoch, pretože oni napríklad za prvý kvartál mali dobré ako tržby, zisky z tej reklamy, ale hovorili, že ten štvrtý mesiac, že už to bolo dosť badateľné to spomalenie, takže som zvedavý tiež, ako sa to prejaví aj na tomto. A samozrejme, že aj teraz, keby bol 1, 2, 3 zlé kvartály, tak akože na nejakom dlhodobom výhľade to v podstate nič nemení. Ale myslím si, že teraz, keby vyšli nejaké zlé výsledky za ten druhý kvartál, tak s tou cenou to môže ešte pohnúť smerom nadol. Takže nie som úplne nejaký zástanca časovania toho trhu. My už sme to tu spomínali, že niektoré tie techy, že dlhodobo ako určite dobré, ale napríklad toho Amazonu ja už by som sa trošku bál. Ako ja Amazon by som teraz nenakupoval, ale nejaký Facebook, Google, Apple si myslím, že je akože stále veľmi dobrý, Microsoft. Na Apple inak myslím, že City, analytici zo Citibanky dali nejaký nový cenový target na $400 za akciu. Takže nie je tech ako tech. Vem si, že ten Facebook má ten price to earnings teď na 29. Jo, to je opäť víc, než bol ten Walmart. Jo. V těch minulých kvartálech měl 25, 20, to je docela málo na to, jak jako enormně růstová společnost to je. Jo, Walmartu rostou ty tržby o 5%, jim rostou o 17 prostě, jo, 20. ročně. Zisk to samé, prostě výrazný nárůst, vysoké marže, jo, jo? No, Facebook aj z toho finančného hľadiska, oni sú podľa mňa aj ako fundamentálne alebo logicky dobrí aj z toho finančného hľadiska, žiadne dlhy, patrí pod nich ako veľa technológií, vysoké marže, ako náhle príde na trh niečo, čo by mohlo začať ako keby konkurovať, tak buď to kúpia, alebo keď sa to nechce nechať predať tá firma, tak to skopírujú tú technológiu, takže ten Facebook je ako To je dobrá firma, hej, a či stojí 200, alebo 220, alebo 180, tak podľa mňa, ako keď to chcete držať dlhšie, tak je to úplne jedno. Ja som s tým úplne v pohode, to samé platí pro Google. Potom už sa dostávame do takových jako titulů, ako je třeba Microsoft, kde ta valuace už je trošku niekde inde. I třeba v situaci, kdy oni v podstate rostou podobne ako Facebook, nebo ešte možná trochu pomalej, tak tady už ty ocenění sú docela vysoké. Myslím si, že Microsoft ten už je trochu jako dražší asi než už je na té jako spíš hodně jako i dražší straně. No a co se týče toho Amazonu, tak to je prostě roky jako extrémně opticky drahá akcie, ale zatím se jim to dařilo úplně v pohodě obhajovat tu jejich cenu. A když se podíváš na ty odhady toho free cash flow v tom roce 2021, 40 miliard dolarů, to je dvojnásobek toho, co je teď, tak to je, když si to vydělíš, tak jsi na nějakých 30, pod 30 price to free cash flow. Samozřejmě musí to dát, jako, jo. Ale no,
Ako Amazon je celkom zaujímavý aj tým, že je to v podstate jedna z takých nominálne najdrahších akcií. A akože podľa mňa strašne by im mohlo pomôcť aj to, keby nejakým spôsobom splitli tie akcie na nejaké lacnejšie, aby to jednoducho na ten prvý pohľad ako nevyzeralo, že akcia za, ja neviem, 3 000, ale keby spravili nejaký split, ja neviem, 1:3, tak akcia za 1 000 zase to ako keby o trošku lepšie vyzerá alebo znie. No, to si úplně nemyslím. Já si myslím, že kdyby tohle udělali, tak by No. více mě přilákali více jako to spekulativního kapitálu. Takže by prostě víc lidí, víc těch malých do toho šlo, a což by tak jako možná tu akci udělalo více volatilní, že by to bylo rychle třeba rostlo, nebo tam, těžko říct. Ale zase akcia za 1 000 v podstate ako nie je podľa mňa úplne až pre špekulantov taká, vieš, lebo vyslovene, keď ideš špekulovať, tak akože hľadáš nejaké akcie, čo sa prepadnú, alebo nejaké úplne proste pink shity a podobne. Ako toto mi zase úplne nepríde, že až takto by to malo byť. Ako ja to beriem skôr z toho hľadiska, že napríklad ono, keď má niekto nejaké portfólio, chceš tam mať 50 firiem, začína s investovaním, tak ako musíš mať, ja neviem, 20 000 eur na to, alebo 20-30 000 eur na to, aby si tam mohol zaradiť ten Amazon. Hej? Aj tak by to bol jediný tech. Kdežto keby to splitli, tak v podstate možno aj ľudia, čo by to reálne ako chceli nakúpiť dlhodobo, tak by to kúpili, lebo napríklad teraz ako viem, že veľa ľudí chodí cez rôzne ETF-ka nakupovať ako keby ten Amazon. Jo, no, tak, OK. Dobrý, ještě kolik máme, tak dáme ještě jeden dotaz. Ano, záznam bude, jako vždycky, na YouTube zítra. Dobře. OK, tak jaký vývoj akcí očekáváme po amerických prezidentských volbách, Tome? No podľa toho, ako keby vyhral Trump, tak si myslím, že krátkodobo ako pozitívnejší. Ten Biden, to je ako veľká otázka, čo on s tými daňami, aj tak si myslím, že do tých volieb sa to bude točiť stále okolo proste tých centrálnych bank, Fedov a podobne, takže netipujem, nechcem to nejako Já si typovať, tipnu. nedovolím si. Já si tipnu. Skús. Já si myslím, že to bude pořád nahoru. Tak to by bolo ideálne, no. Treba sa na to pozerať tak, že keď máte niečo kúpené a pôjde to hore, tak sa tešte, že to rastie, a keď to padá, tak sa tešte, že môžete dokúpiť za lacnejšie. Je můj styl. V tom trhu je spousta peněz a zdá se, že prostě jakýkoliv propad bude náležitě odměněn reakcí politiků a centrálních bank, takže tak. Dobře, já myslím, že to můžeme pro dnešek uzavřít. Nějaké dotazy jsme stihli, nějaké jsme nedali, ale myslím, že většinu jsme odpověděli. No, Tome, tak já myslím, že za 2 týdny asi dáme znova. Nedáme, kdy je ta výsledková sezona? Kdy to začíná? Příští týden nebo tenhle Ono už týden? sa to rozbieha hneď ako keby v rámci toho nového kvartálu. Prvé budú banky a pozeral som nejaké tie prvé techy, myslím, že koncom týždňa nejaký Apple som pozeral, teda koncom mesiaca. Takže akože podľa mňa o tie 2 týždne môžeme dať zase niečo také všeobecnejšie, alebo možno už tie banky to za sebou budú mať tie prvé výsledky, ale myslím si, že takéto zaujímavé, na čo sa každý pýta na tie techy a nejaké tie Boeingy a podobne, to možno o nejaký mesiac, že sa dočkáme. Jo, tak možná to dáme za ten. No, uvidíme ještě. Podle toho, jestli se něco Uvidím. neudá, ale já bych to chtěl dát až po tom, co budou tady ty velké firmy a to mít za sebou. Dobrý, tak jo, tak to bylo fajn, díky moc. A zase někdy naslyšenou. Děkujeme za pozornost a mějte se hezky. Ďakujeme, majte sa.